All right. Iwe pwan ran annim, ika pwan nepwong annim ngonuk, semei ika inei ika fefinei ika pwi auchea non ach Samon Jises Kraist. Fokkun ai tirou pwan ai kapong ngenikich meinisin. Auchean ai ua kan pwan tota ikei won nouch ei video faniten ua mochen kan pwan wau och ammoto resin poraus faniten ach ewe fundraising non June 10, 2025. Okay, a fat pun nenien ach chiechi fengen ika chufengen ren ach ei fundraising sipwe nom Agana Heights. Agana Heights Church non ar fellowship hall. Okay, without wasting any time, let me get into the message part of this video. Ikenai ngang ua pick up-ini nouch kei gift certificate seni Payless Supermarket. Teng. Keng, keng, keng. Ka kuna e. Okay. Nouch kei gift certificate epwe wesewesen no ngeni unumer champion. Io kana champion? Well, ika pun e chommong noum customer. Ika pun e fakkun chommong noum customer ier ke amomo ngeni ach kei mongo, re kamo senuk. Iwe ka winneni echo kei rue me nimu chana gift certificate. Nengeni, e mi tongeni kopwe kamo om shampoo, kamo om kona, kamo om soap, Pine-Sol, Sarasco, ese pwan nifinifin. E mi pwan tongeni kamo onom mongo won rue me nimu chana gift certificate. Sise pwan me ika ke fen pwan mon ngeni noum na phone card. Ai, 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 awesa. Ina pwata achocho ngeni, fill out-ini achommong noum customer, become a winner. Ai nuku sa apasa become a winner, ika. Achocho ngeni, ika mi chommong nge ke win, iwe ka angei echo ekkei gift certificate. Ing. Ching. Winneni ewe kono shopping ngeni met chok ke mochen moni seni Payless. All right, kinisou chapur. God bless you and sipwap pwan chu sefan.